Saluton, mi estas Vincent kaj denove mi ludos Overture hodiaŭ. Mi ankoraŭ ne havis multan sukceson je ĉi tiu ludo, do espereble nun mi ja havos. Kaj mi simple malŝlosos multajn avatartipojn nun. Kaj mi nun elektos la kavaliron, ĉar ĉi tiu mi ankoraŭ ne ludis. Espereble nun mi atingos pli profundan nivelon. Ok, do ŝajne mi frapas... Ups! Mi pafas... mi ne scias, ĉu estas eble lancoj? Aŭ io tio? Lancojn? Ne, estas lancoj. Kaj... Ho! Ŝajne mia... speciala capablo estas simple tre rapide kuri. Ok, mi lasas hakilojn malantaŭ mi tiel. Armilaj hakilojn. Ok. do jen, la ludo estas pli malpli la sama ĉifoje. Ĉiufoje, fakte. Se tio ne gravas, tio estas parto de la... de la ĉarmo de la ludo, mi kredas. Laŭ mi. Uff... mi tute ne povas rapide marŝi sur ĉi tiu tero. Ok, do ŝajne la kavaliro estas tre simpla avatartipo. Krom tiu... tiu kurado... estas tia rapide. Wow. Se mi bone ludas tio, mi neniam devas esti ĉirkaŭita pro tiu rapideco. Ĉu... ok, ja estas malfacile damaĝi malamikojn tiel. Do verŝajne por tio mi plejparte nur uzos mian normalan atakon. Krom se mi estas en tia ĉi tia situacio, kiam mi devas malantaŭe formarŝi de granda malamiko, kaj tiel mi povas ja uzi la hakilojn. Por damaĝi. Se mi ne scias, ĉu ili vere faras multe da damaĝo. Eble entute ne. Ĉiuokaze mi bezonas multe da tempo por mortigi tiun monstregon. Ok. Do, mi jam vizitos la monstrastron de ĉi tiu nivelo, ĉar mi decidis lastfoje, ke tio estas bona ideo fari rapide pro tio, ke tiam mi ankoraŭ povas trovi pli malgrandajn malamikojn por rehavi sanpointojn, vivpointojn. Uff. Wow. Mi ĉiufoje estas surprizita pro la... wow. La rapideco de mia avataro. Ok. Mi devas esti zorga. Ne ĉi tiel. Au. Ok. Tio estis... resanig botelon. Pardon, resanig botelo. Mi jam en mia unua video diris... wow... diris, ke mi ne tro uzu la akuzativon. Kaj mi ankoraŭ faras tion. Ho, mi ankoraŭ ne rakontis pri tio, ke mi
Nu, eble mi ja diris ke mi farus sed ankoraŭ ne parolis pri la rezultoj de la ekzameno, la Esperanto ekzameno kiu mi partoprenis antaŭ kelkaj nu jam sufiĉe multe da monatoj semajnoj pardonu kaj nun mi havas la rezultojn kaj tio estas ke mi sukcesis je ĝi kaj nun mi havas mian atestilon pri tio ke mi nu laŭ tiuj homoj mi parolas Esperanton je la nivelo C1 laŭ la nu laŭ iu iu dokumento pri nivelo da lingvo kono ove mi ne scias ĉu mi vere konsentas ke mi jam parolas ĝin tiel bone sed mi ja sukcesis je tiu ekzameno do ankoraŭ almenaŭ tio estas ĝojiga. Ok, mi bezonas pli la resanigo. Do jes, mi estas tre feliĉa pri tio, kompreneble. Mi ankoraŭ ne ricevis la vera la atestilon mem, sed espereble tio okazos baldaŭ. Au. Ok, ja mi sufiĉe resaniĝis. Au. Mi ne diru tion, ĉar kompreneble tuj mi denove perdas preskaŭ tiom da mia vivo. Okej, nu mi havas la ideon, ke ĉi tiu avataro vere ne faras multe da damaĝo. Sed tio estas fakte estas problemo. Ĉi tio estas problemo. Do eble mi estas kiel nu tank en la angla. Do avataro kiu havas multe da vivpontoj sed ne faras multe da damaĝo. Kai simple estas en aventur grupo por preni la fapojn de la malamikoj kaj dume la aliaj aventuristoj vere faras la damaĝon al la malamikoj, sed nun bedaŭrinde mi estas sola, do tio ne okazas. Do, mi devas iom... pardon... iel... venki sole... oh, wow! Verŝajne mi ja faris tion. Mi ne sciis, ke tiu monstrestro jam tiel proksimiĝis al... al morto. Do, mi esploru la ceteron de ĉi tiu nivelo. Por havi pli da mono kaj... Equipaĝoj. No, ambaŭ taŭgas. Kaj poste mi iros pli profunde al la pli malfacilaj partoj de la nu, mi ne scias kia loko ĉi tio vere estas, sed de la aventuro, mi simple diru. Ups. Do, ĉu jam estas kaptiloj je la unua nivelo? Mi ne... aŭ, bone, memoras. Mi kredas, ke ja estas, sed mi ankoraŭ ne vidis ilin, mi kredas. Okej.
inspektu la pasinta in parto. Ok, do. Ĉu mi memoras la nomon de tiu knabino kiu mi priparolis lastfoje? Estas ve. Ruĝkapulino aŭ io tia. Ne estas ekzakte tio, sed. Ok, mi ne denove parolas kelkajn minutojn pri tio. Ah, jes, ja, ĉi tie estas la kaptilo. Do ili ja estas ĉi tie jam. Kaj nun mi ja havas teamano kun mi, teamanon, sed mi ne scias, ĉu tiu estas damaĝa tipo de aventuristo. Espereble ja. Kaj nu mi simple provu trovi pli fortajn armilojn, ĉar estas iom ĝenuiga se la bataloj estas tre malrapidaj. Mi ne eble ne plu estas tiom granda problemo kiel unue. Mi havas tiun ideon, tiun senton. Do, mi jam amena unu foje diri ĉi tion antaŭe, sed ne lastatempe, kaj mi volas ree simple rediri ĝin, ĉar ja estas grava, kaj tio estas, ke se vi havas ideon pri ludo, kiun vi volas, ke mi ludu, ne prediru ĝin, ĉar mi ne fakte mi lastatempe ne havas multe da ideoj por la ludo rapidiĝas. Momenton, mi tuj revenos. Nu, mi ne sciis ekzakte kio kaŭzis tiun rapidigon, sed ok. Do jes, mi lastatempe ne plu havas multe da ideoj pri kion ludi. Do, se vi havas tiajn ideojn, tio ege helpus min. Ok. Ok, jes, do normale la plej granda problemo pri ĉi tiaj monstrestroj estas tio, ke oni ne povas rapide moviĝi kaj eviti esti en la angulo kiam la monstrestro alproksimiĝas, sed nun mi ne havas tiun problemon, ĉar mi estas tiel rapide. Ok, do kion ni trovis? Kirason, pli fortan armilon kaj pli fortan juvelon. Kaj ĉu mi volas? Nu, mi verŝajne tamen volas sanpoentojn, ĉar mi havas jam multe, sed mi ankaŭ ankoraŭ ne mankis al mi sorĉpoentojn, do sorĉpoentoj. Ne, mi volas ĉi tion. Kaj tio estas la sama. Ankaŭ tiu estas la sama. Multe pli forta juvelo. Ok, do, nun mi estas je la dua nivelo. Kaj kompreneble ĝi estos pli malfacila. Kaj jam estas tri monstregoj, kvar monstregoj ĉirkaŭ mi.
Okay, wow. Mi evitu tiun kaptilon. Kaj, okay, mi ne volas fari en unu direkto tro longe, ĉar mi trovos tro da novaj malamikoj samtempe. Kiel mi jam kelkfoje montris lastfoje, ke mi ludis ĉi tiun ludon. Do mi volas iri en cirkloj ĉirkaŭ la malamikoj. La gruppo de da malamico e chi mi batalos. Bene. Come fa la savi? Yes, non con. Botteroin. Ok. Non mi credas che mi avvencos. Ci un batalon. Oh yes, kai nun la pro tiu nova juvelo. Mi havas nu mi simple diru grupon da skeletoj kiuj aŭ batalos kun mi kontraŭ la malamikojn kontraŭ aliaj skeletoj ofte tio ne bonas. Kutime en ĉi en nu mi volis iri en ĉi tiaj ludoj, sed entute en ludoj mi ŝatas havi amikojn kun kiu mi povas kune batali. Eĉ se tiaj amikoj estas skeletoj, kiuj ne povas verŝajne ne vere povas pensi kaj paroli kun mi kaj tiel plu. Mi tamen do kutime mi amas ilin. Ĉi tiuj skeletoj estas nedaŭraj kaj ili vivas nur, mi ne scias, kelkajn sekundojn. Do mi ne povas vere ekkoni ilin kaj ami ilin, sed tamen mi ĝojas pri ili. Ok, do ŝajne ankaŭ nu kutime mi kredas, ke se mi entute mortas en certa nivelo, mi mortas je la komenco plejparte. Do pro tio, ke mi nun travivis tiun parton, mi jam atendas, ke mi venkos la tuta nivelo. Ja estas iomete danĝera je la monstrastro, kiun mi nun alproksimiĝos, sed plejparte estas la komenco. Aŭ ups, ne aŭ. Okej, tiuj estas strangaj kugloj. Ili restas iomete kaj poste iĝos kvar kugloj. Ĉu estas resanigoteloj tie? Ne. Ah, kaj tiu insekto faris tiujn kuglojn. Okej, mi volis esti aŭ tute sana, kiam mi komencas batali kontraŭ la monstrestro, sed mi volis diri, ke tio ŝajne ne estas ebla, sed nun mi estas tro malforta, do mi unue serĉos tiajn botelojn, resanigbotelojn. Se mi ne trovas multe, ŝajne mi ankoraŭ ne havas multajn bonajn ekipaĵojn por tio, ke mi li ofte donas la kapablon pli ofte trovi finfine
pli ofte trovi botelon. Vi estas ĝena. Au, au. Ok. Ĉu nun mi tute resaniĝos? Ne, ancora ne tute. La musico da tiu estas tiel vigla. Vigliga, in a sense. Ok. Mi estas de nove forta. Ah, un momento. Ok. Do, jen nun mi povas iri al la monstrastro ĉi tiu en la dekstra supra angulo de la mapo. Mi ne volas viajn kuglojn dum la batalo. Dankon. Ok, jen. Ok, kaj estas... Oh, ve. Oh, ve. Ok, mi estas en... danĝera situacio. Ok. Do, ĉi tiu... Oh, wow. Monstrastro havas... malfacile... eviteblaj... atakoj. Mi ne estas sufiĉe lerta je eviti kuglojn pro tio. Almenaŭ ne proksime al la monstrastro. Sed tamen mi ŝajnas... Oh, ve. Mi pensas, ke mi ja venkos, mi volis diri. Sed ne se mi... Au, au, au. Daŭre... malbone ludas. Oh, ve. Okej. Okay. Nu. No.